Reče se, tko je namuran, nije sam. Sad ja po mom tudešku poznam. Nut što je bit čovjek imat džudicio. Sjedeći za trpezom s mojim tudeškom, a pečeno bijehu doljeli. Pjat, u njemu kapun. Gledam, ali je guska, ali je što drugo. Onoliko velika kapuna moje oči nigda nijesu prije vidjele. Ispečen. Gledah, ali je isprigan, ali je ispečen. Imaše neku hrustu na sebi koja mi oči zanošaše, srce mi veseljaše, apetit mi otvoraše. Oko njega dvije jarebice oblahne, a sok iz njih rosi. Pjat u rešavahu sa strana peča vitelja mesa od mlijeka koja parada govoraše jeđme i polovica zadnja od zečića. Lardica okolo nazadijevana, a garofalići neistučeni nakićena, koja para na trpezi mirisom da stvaraše veselo, drago prolitje, a na krajih od plitice uokolo nakitili bijehu kosovića, turdius interavibus, koji paraše da se uhitili bijehu i da u veras pojući govorahu, blaženi, uzmite. I u tjezijek delicijak, stojeći u kontemplacioni, bijeh otišao in estasis. Tako istom tudešak moj uzdahnu. Uzdahnu drugu votu, a mene dozva pomet. Ja se osvijestim. Signor patron, komanda, mnjak da će mi rijet, što činiš? Riježi da se triumfa far bonacera, kako je njegovo užano rijetmi, reče mi. Ajme pomet, mi štar melanconico, mi non poter mangiar. Tu mangiar presto, antar alla signora, prometer ducati 1000, 2000. Meglio spender ducati che perder vita. Ubi me kad mi to reče. U meni rekoh, mahni to s namuranjem ljudmi duži, mahni to s njimi vlada. Ne mogah mu ne ugoditi u galantariju. Ja imam, kažem, dobrovoljno činiti što mi je mučno činiti. Ma ne mogu k srcu odoljeti. Otkinuh krilo od onoga kapuna, stavi ga pridanj. Drugo otkinuh, stavi ga pridame. Napih mu. Trink, mi se rugo. Star allegro, signore star vostra. Što će ino? Intertenja ga s galantarijom, a založih se i 3 kosovići, okusih i jarebičice. Bog me tijeh i rukom igrat u parti sekrete od onoga slavnoga kapuna. Kurvina kuhača koje galantarije od onoga kapuna biješe učinio. Pun biješe nadjeven kao jedan kuljen njekijeh ptičica pritajihnijeh. Zalaga se svakom kao mekom smokvicom, a smjendeoci, s lučicom, s suhvicami, s pecijicom. Bog me i toga pouze. On me sočita. Pomet, antar, a ja s galantarijom, antar, signor. Napih se. Otidoh iz raja zemaljskoga. Dviže me iz onjezijeg djelicija gdje se ima što se žudi.